Sebetulnya dijamin ini pakai air matang ya. Kita juga akan tahu dengan kesehatan, karena kita juga punya anak pasti makan es kocok ini, es batunya pakai air matang. Alatnya itu adalah alat menggunakan serutan manual kayu.